Egameni laJesu Kristu waseNazaretha, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Angikamboni lofana naye, ngingumake lothola umusa, ngisinzisiwe, ngaphuma etintweni, kuningi lengakubala. Bengumake lo nethaveni, make lo bengiloko nje, kodwa umusa kaNkulunkulu lo wathola mina ngingakafi, ngigugile nje, wangenzela musa uNkulunkulu ngalinye ilanga ukuthi nami ngitholakale sengingumake lophumile etintweni, ngingumake lo sekabuke kuye, ngingumake lo sethembele kuye, ngithembele kuye ngaso sonke isikhathi. Noma umntwana uyagula ngiyakhuleka, noma umntwana namhla kungilesine, ngithanda kusho kumake ukuthi hlala make, nangabe ukhona ungumake lo sitakele, uthandaza, uthembele kuye, nasebusuku uyavuka uyathandaza, noma ubukane nesimo lesithile uyavuka uyathandaza, noma uhamba endleleni uyakhuleka. Ngoba lokukhuleka akusiko kwasesontweni kuphela, akusiko kwasekhaya lakho kuphela, akusiko kwasendlini yakho kuphela, akusiko kwasekamereni, kodwa kunetindo lena ngabe wena sewusitakele. Ngisho uhamba endleleni ubona umuntu uyakhuleka, ukhulekele leso simo le usuke usibona ngaleso sikhathi ukuthi loya muntu udzinga umkhuleko, noma ungakamisi nje, but uba naloko kokuthi hawu Nkosi yami uNkulunkulu umusa mside loya muntu kunesimo lekabhekene naso. Noma uyagula uze ufise ukuthi Nkosi ngathi ungahamba naye umbambe ngesandla uze uyofika naye endlini. And mina ngiyakholwa lokho ukuthi nangabe ngihlangane naye lowo muntu ngasho ukuthi Nkosi mside lo, mbambe ngesandla, ngoba lesinye isikhathi ngeke ummise umuntu endleleni akakwati awumathi, avele nje akudumele. Ngoba abantu banamhla abakwati ukuthi kuneluthando lolusasekhona kubantu, luthando loluvela kuNkulunkulu. Ngoba lokuthi ucabangele wonke umuntu, lokuthi uthanze bonke abantu kuvela kuNkulunkulu, akusiko kwemuntu. Thina embambambamba nami nje ngendalo yami angeke kube lula kuthanza wonke umuntu noma nalongamati, kodwa ngemusa waNkulunkulu sengiyamthanda nje wonke umuntu lengihlangana naye, nalabo lengihlala nabo, lengicala kumbona ngisho naku-call nje umuntu angifonela athi bangiphi inamba yakho make bathi angifonele ukuthi angikhulekela, bese ngiyakhuleka. Angisasinayo inkinga netindo, kodwa namhla ngifuna ukukhuluma namake ukuthi thina sibomake ngalesinye isikhathi siyaphelelwa lithemba, thina bomake siyaphelelwa ngumdlandla. Uyabona make aphelelwe ngumdlandla, make likati wako ukuthi uyathandaza, make likasita abantu abasha, make likavuselela bomake labasuka sebasethi inkingeni, make ka-active, kodwa aphelelwe lithemba. Ngoba nasekufika timo lesinye isikhathi umuntu liyaphela lithemba, akhohlwe ukuthi yena uhamba nabani, akhohlwe ukuthi yena uhamba naJesu. Lo Jesu lesihamba naye, sihamba naye kumnanzi, sihambe naye kungasimnanzi, sihambe naye kuyabida kuhamba naJesu. Ufuna ngaso sonke isikhathi tonke timo lobhekana nato ubese uyadimela ngoba wena uhleli kuJesu. Ngithanda lana Jobe akhuluma nemkakhe khona, ngifuna kuqala ngifunze lana ukuthi uthini Jobe kumkakhe. Ngulapho umkaJobe aphelelwe lithemba khona. UmkaJobe uphelelwa luthando. UmkaJobe makabuka simo lesenteke endvodeni yakhe, siyakwadi ukuthi Jobe waqelwa nguSathane kuNkulunkulu. Kwavela timo letiningi leti ngiyathemba ukuthi lo munye namhla ngabe tivela lati ngavela kuye angafa nokufa, kodwa Jobe wabeketela kuko konke, wahlala kuNkulunkulu. Bangani bakhe sebamhleka bakhuluma lokwa nalokwa, mara amagama la bekakhulunywa nguJobe bekangasiwo ekuthuka uNkulunkulu kuko konke lokho. Lana ngifuna ukukhuluma ngamake lophelelwe lithemba, make lokangasana luthando, make lokasangabona tinto tishabalele, akubona ukuthi nale ndoda kungcono ishabalale phambi kwakhe. Kodwa kunemagama Jobe lakawakhulumako lapha kuJobe chapter 2 verse 9 and 10. Ngithanda nethi lapho ngoba ngifuna ukukhuluma ngamake, ngicaphuna nethi lapho angeke ngikhulume ngaJobe ngoba ngifuna lapho Jobe akhuluma nemkakhe khona. Umkakhe lesekaphelelwe lithemba, umkaJobe lekacabanga ukuthi itinto sekuphelile, it's a shutdown. Uke wabona ifoni la iphelelwa battery, ithi kancane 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 igcina ithi shutdown. Make lokabona tinto nje ithi shutdown. Make lokahleli kuNkulunkulu kodwa abona itinto ithi shutdown. Akwendiwa lokho. Uma umake atibi shutdown tinto takhe, instead of ukuthi tibe shutdown tivuka kakhulu, ngoba uma usethi inkingeni ngula ukhuleka kakhulu.
kakhulu khona ubite uNkulunkulu, umbite ngelithemba ngoba kufuna ukholwe ukuthi na ubita uNkulunkulu, umbita uyakuva ngoba sikhuluma ngaNkulunkulu lona endlebe, sikhuluma ngaNkulunkulu lona eliso, sikhuluma ngaNkulunkulu lona emlomo, sikhuluma ngaNkulunkulu lona esandla, sikhuluma ngaNkulunkulu lona inyawo. uNkulunkulu wethu uyaphila, uNkulunkulu wethu uyakhona kusendela dimangaliso. Lana uthi Jobe-ke lana ku-9 uNkaJobe wakhuluma kuJobe wathi, namanje Solomane usabambelele yini kulokwethembeka kwakho? Yethuka lo nkulunkulu wakho ufe lokungenani. Jobe wamphendula wathi, wena ukhulumisa kwemfati losilima, kanzi sesitawukwemukela lokuhle kodwa uNkulunkulu singasakwemukeli lokubuhlungu nalokubi. Kuko konke lokhu Jobe akazange one ngekukhuluma kwakhe. Uyayibona le ndzaba, Jobe ukhuluma nemfati wakhe, uzama kumvuselela, uzama kumqinisa ngoba lo make ubonakala sawuphelelwa lithemba, lo make ubonakala akasanawo emandla, uze ufisa ukuthi Jobe athuke uNkulunkulu atofa. Uyabona ungabuka ngalelinye liso ungacabanga ukuthi vele lo make bese kaJona abona lento le netibungu seyinemathumba ifanele kufa atokhona ukujolela. Kodwa impendulo yaJobe iba yinhle kakhulu ngoba siyeva ukuthi Jobe akazange amonele uNkulunkulu nasekukhulumeni kwakhe. Ukhuluma kahle nemkakhe uthi, wena ukhulumisa kwemfati losilima, ukhulumisa kwemfati losiphukuphuku, wena ufuna konke lokuhle kude kuwe, ufuna konke lokuhle kube kwakho, lokubi ufuna kuye kubani, lokubi ufuna kwemukele ubani. Sifanele kwemukela konke nangabe sisekholweni, singafuni lokuhle kodwa sihlale kuNkulunkulu, sihlale kumnanzi kukubi, sihlale kuNkulunkulu, sihlale. Uyabona ukuthi indzaba le uthi, ngithanda leli gama lelikhuluma yamfati waJobe, uthi lo mfati waJobe, wena utawuhlala uthembeke kulo nkulunkulu wakho kuze kube nini. Indzaba yokuthembeka ihambisana nendzaba yokutithoba. Letinto letimbili ungabe unato, angeke uNkulunkulu akushiye. Noma simo singabe sibhedza kangakanani, noma simo ngabe sesikuvukele kangakanani, noma ngisho netihlobo setikuvukele kangakanani, kodwa lokumthemba uNkulunkulu ungasuki kuko, nekuthembeka utithobe. Madoda, umuntu lotithobile uba neluthando, uyathembeka. Ngicabanga ukuthi sibomake lesithi sesithole uNkulunkulu la ngaphandle, asihlaleni kuNkulunkulu, sikhulekele nebantwana bethu, sikhulekele imindeni yethu, singabi ngulabaphelelwa lithemba size sibitwe ngetiphukuphuku, sibize bobaba labana bobabe baze babitwe ngetilima. No, kufanele make kube nguye lekavuselela lo, bekufanele kube mJobe lophelelwa lithemba, bekufanele kube mJobe lekathi ngcono ngicele uNkulunkulu wami, make uthini, avele uNkulunkulu angithathe mani mfati wami ngoba akusahambi kahle, uyabona nawe. Kodwa Jobe uqinisa umuntu lophilile, yena usetinhlungweni letimatima kakhulu lokuthi Jobe bekamthemba uNkulunkulu, ahleli kuye angangabazi. Uthi wena usiwula semfati, usilima, usiphukuphuku, ufuna lokuhle. Bomake singafuni lokuhle kodwa kude kithi, noma setibita kangakanani, noma bewuhamba ngeNavara, uhamba ngeLamborghini, uhamba ngeMercedes, nangabe kuphuka insimbi, chubeka uhambe ngetinyawo esontweni, qhubeka lesimo leso siyandlula. Kude tinto leti permanent empilweni, noma nyalo uyahlupheka, kutawundlula kuhlupheka kwakho, noma nyalo uphila kahle, kutawundlula kuphila kahle, ngoba letimo tihamba tijikajike, tihambe titshintshe. uNkulunkulu wemusa uthembekile. Ngikhuluma namake namhla lengimthembako ukuthi ungumake womthandazo, ungumake likangasiyo imbokotho bazalwane iyasinza. Imbokotho into lematima kakhulu, ngeke umane uyihlabule. Into lesinzako, uma umuntu asinza usuka sasenetolo, kodwa umuntu lolula, mina ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngoba ungiphele kuphila, ngiyakhona nokugijima, ngiyakhona everything. uNkulunkulu ulomtimba uwendele nje umusa, nawe ungawuthola lo musa lengutholile, uhlale ujabulile. namatimo setibita kangakanani, uhlale ujabulile. Lokuhlekwa kungabi into lengakususa uNkulunkulu, thembeka kuye, uhlale kuye, utakwendela umusa. Ngisho njalo namhla.